Hop, é bonjour, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi artrouv azot pou parl de kuizine nout péi La Rényon. Zordi, nou va fé dé zèf brouyé ou sinonsa dé zèf, rougay zèf an antié, in, rougay zèf kasé an antié. Pou sa, va falloir anou dé zoignon ke zot i voi la sur lékran. Dan in kasrol bien sho, bien fé frir lé zoignon, bien fé kroustiyé kom k'i fo, in. Sé in rosèt ki pran pa bonpé de tan, sé in rosèt trè, trè sinp a fèr, in. Fo pa oublié, in, i fo anou kat a sis zèf anviron, du sèl, du piman, de lay, dé tomat, dé zoignon, de la koriand ke zot va pran le soin de ashé, si zot néna, ou sinonsa, zot i azout in ti bout de zinzanm. Sé dé zingrédian-la, lé pa oblizé de mèt, in, donk tout dépan, in. Mèm de fason sinp ke moin la fé atèr la avèk lé zépis de baz, in, zoignon, piman, sèl, lay, lé déza asé bon. Ma itilizé in fé asé for kom dabitid, in. Moin, mi kuizine toujour, kom mi di, a fé asé vif, de fason a sézir in pé, pa tout lé zaliman mi fé a fé vif, in. Par égzanp, se ti rougay zèf la, ma pa bezoin ke li fé dolo. Moin la dé tomat bien jutèz, kom ma la di, machin. Donk lé asé bien. Lé zoignon la fini frit, le lay, le piman, le sèl é in ti pé de zinzanm, lé kan mèm pa mal. Noubli pa, dan nout tradision, de mèt toujour in ti pé de kurkuma dedan. É la, nou va mèt lé tomat a konpoté ti dousman. La, le fé lété for, mi va bésé le fé ti dousman. É mi va pran le tan de lès ali bien konpoté, bien konpoté. Alor, sé in afèr ki pran pa le tan, in, sé in ti rougay zèf, koman nou apèl sa, nou, in, é nou, bin, nou fé ali an fason brouyé, parske nou kas lé zèf dedan é nou mélanz pa tout ansanm lé zèf, in. Donk, nou sépar a gosh é a droit in ti pé, in, nou diviz ali an plizièr parti é nou fé an sort ke la tomat lé bien mélanzé andan, in, tomat, nou revèrs ali par dsi, in. Voilà. De tanzantan, ba, la sos lé déza kaziman prèsk pré. Lé lèr pou nou de kasé lé bann zèf. Alor, nou va kasé lé zèf dedan. Ba, i fo pran le tan pou kasé. Moin, ma kas ali vit parske moin, mi fé zis pou moin manzé tout suit, in. Donk mi sa pa mayé, fé in sipèrb prézantasion avèk lé ron, lé trik konmsa. Mé pétèt sé kat mi va fé osi, in, donk on sait jamais. Donk la, mi va komansé, ma bès in ti pé le fé la, parske sinonsa, bin, le bann zafèr va brilé, lé pa tro gayar. Kan nou la fini fé, voilà, nou kas èf par èf. Bon, le zèf in ti pé frazil, mé pa grav, lé fé pou manzé. Nou la vi in ti bout kokiy andan la. I va fé lafèr, in, va donn anou in pé de vitamine andan, mi diré. Voilà, lé zèf, nou kas ali, in. Moin, ma la kas sink a pé pré, in, sink èf. Mé kom moin lavé pèr in ti pé le fé té bril ma min, ma la kas ali in pé o, sé pou sa ke li la kasé in pé lé zèf, in. Épi lé zèf de mintnan, lé pi parèy ke lé zèf d'avan. Avan, navé dé sipèrb zèf, té bien machin, kom k'i fo. Zordi, lé asé frazil. Sé in pla ke nou pé manzé tèl ke sé avèk, soi, la, dé jan i pé manzé avèk de pin, ou sinonsa, dé jan i pé manzé ali avèk du ri. Le rougay zèf, an règ zénéral, nou, nou manz toujour avèk in bon kari lantiy, in bon kari lantiy de Cilaos, bien fé la, kom k'i fo, in, lantiy Cilaos, nou néna déza la rosèt, lé an lign, zot i pé alé rogardé. Lé pratik é sinp. Alor sa, i marsh toujour avèk. La rosèt lé pa konpliké, kom mi di azot, sa sé in rosèt, lé rosèt ke mi fé dèrnièrman, sé dé rosèt ki dir pa plis de 30 minit, in, pa plis de 30 minit pou fèr, in, pou lé jan ke i sort travay, i ariv, lé fatigé, la poin tro le tan de fé kui manzé. Bon, bin, sa sé in pla ke lé asé vit fé. Mé dan tan lontan, mé sété, dan tan lontan, se pla-la, lété asé konsomé, in. Mintnan, lé jan i fé pi tro tro. Lé jan i préfèr alé o restoran ou sinonsa, alé ashté de la bouf déza kui. Bin, i aranz pa la sitiasion, i aranz pa le kor demoun. Kom zot la vi la, moin la fors in ti pé le fé la, tout suit la mèm, pou moin gingn séparé lé zèf an gro, an gro, in. Kom zot i voi, nou éséy de séparé kom nou pé, in. Parske sa, lé zèf, normalman, néna la tomat dedan. Si ou éséy de bien tourn ali, fé an antié, lé asé konpliké. Lésansièl, sé d'avoir in pla gouté é ke nou pé manzé fasilman. Voilà. Nou retourn ali kom zot i voi la, avèk ma kuiyèr la. Nou retourn ti dousman. Nou pran nout tan, in, parske tan mié tenir le, moin, ma itiliz in gran poêle avèk in mansh, de fason ke mi gingn tourné fasilman. In ti rékapitilasion la-dsi, la, rékapitilatif sur le zafèr, in. O tou débu, zot i mèt le fé for pou sézir in pé le zoignon, de fason ke le zoignon i kui bien, i frit bien, parske lé pa tro agréab osi d'avoir le gou zoignon, in, dan la boush. É lé tomat, si lé bien mir, konm zot néna atèr la, néna dé tomat lé asid, mé la, lé tomat ke moin la u la, sé lé tomat la in ti pé sikré. Tomat ke lé, sé la baz dé zépis ke nou itiliz isi a La Rényon, in. Kaziman prèsk dan tout lé kari. Piman, sèl, lay, tomat, zoignon. Zot noré pu mèt in ti pé de red chili dedan olié du piman vèr, konm moin la mèt dedan. Sé in kari k'i fo évité de fèr avèk du piman sèk, parske le piman sèk, li lé bon, li lé for, mé i pé donn azot dé brilir d'èstoma. Voilà, la resèt la fini. Mi souèt azot in bon lapéti é mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt. Épi mi rapèl azot, proshènman, pétèt ke nou nora lokazion de fèr dé zémision de kuizine an dirèk. Mi tien azot o kouran. Tienbo séré, larg pa. Ni artrouv. À bientôt.